Rnu. Ad aɣ-k-yehdu Rebbi. Allah ibarek. Mi ara k-nsell ad thedreḍ, nferreḥ. Tettawiḍ-aneɣ-d des zones intellectuelles, umuren sɣad, mazal ad nlemmed ar ɣur-sen, tfehmeḍ-iyi. Alors, c'est un plaisir de vous rencontrer. À vous aussi, monsieur. Akka ma truḥeḍ ad tḥewseḍ ussan-akini ɣer tmurt, amek i d-tufiḍ tamurt? Azul fell-ak, azul akk i wid i yeqqaren le site Kabylie News. Usiɣ-d ar tmurt axaṭer nesmekta-d lmut n umeddakel-nneɣ Nur Weld Ɛmara, ad as-yeɛfu Rebbi. Donc usiɣ-d i wakken ad ḥeḍreɣ i tejmilt-is yuɣal di taddart-is Kuku. Fell-as yeɛfu Rebbi, ad yeɛfu Rebbi akk ɣef yergazen n yidles i yemmuten. Tamurt teḍra-yaɣ am bururu. Bururu ma imuqel zelmeḍ yettru, ma imuqel yeffus yettaḍsa. Diɣen nekkni akka i d aɣ-teḍra i tmurt-agi-nneɣ, llant leḥwayeǧ i yessefraḥen, mais llant leḥwayeǧ i yesseqraḥen. Ayen yesseqraḥen aṭas, ayen yessefraḥen drus. D acu kan, ilaq ad, akken iqqar Lwennas, d lwaǧeb asirem ad yili, deg ulawen ad yefti, xas akka lweɛda yetteqqes. Tamurt, tamurt-nneɣ, ur tufiḍ anda ara tbeddleḍ tamurt, atmaten, xas ad tiliḍ truḥeḍ anda nniḍen, mi tesɛiḍ aẓar-ik dagi, tesɛiḍ aytmaten-ik, arraw n tmurt-ik, nessaram ṭṭlam ad iɛeddi, tafat ad d-tban. Xas ulamma d asirem, nessaram ur yettḍul ara usirem-agi. Voilà. Et BRTV, comment ça se présente ? Est-ce qu'il y a des projets un peu plus importants que ayen i txeddmem tura, neɣ? BRTV, BRTV, ilaq ad ẓren imdanen, c'est une chaîne, sa force, elle est dans sa fragilité. Donc, tleḥḥu s leɛqel, s leɛqel, mais avec des pas sûrs. Tebda s 4 swayeɛ, tuɣal ar 7 swayeɛ, tuɣal 24 sur 24, mbeɛd tuɣal c'est un groupe, il y a trois chaînes, d akken Berbère Télévision tebna f snat leḥwayeǧ. D akken mačči d tamerkantit deg idrimen, mais d tamerkantit di tikta. Mačči d tamerkantit deg idrimen, mais d tamerkantit di tugdut n wawal. Mačči d tamerkantit deg idrimen, mais d tamerkantit deg usdukli n wegdud-nneɣ. Mačči d tamerkantit deg idrimen, mais d tamerkantit di nniya akked ṣṣfa. Icba-d Rebbi aseggas-agi-ni, ur nettqellib ara i wakken ad nerbeḥ ahat ayen ad yaččar lǧib, mi nettqellib ad nerbeḥ ddeɛwa n lxir, akken s-nini win nezmer. Nekk ilma ad d-afeɣ tamɣart ay d-dɛu s lxir, neɣ ad d-afeɣ ilemẓi akini, aɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant di twalaḍ s wallen-ik. Je pense que annect-agi-ni mačči d idrimen, annect-agi ur tezmireḍ ad t-id-taɣeḍ s idrimen. Donc iswi n Berbère Télévision d annect-a. D amek ara neẓẓu idles-nneɣ deg wallaɣen n yimdanen i tsutiwin i d-yettnekkaren, d amek diɣen atik ad neẓẓ aẓeṭṭa n tegmat gar-aneɣ, xaṭer ahuddu yeshel, i yuɛren d lebni, nekkni seg wid ibennun. Ad ken-iɛin Rebbi, merci beaucoup pour ce temps. Tanemmirt-ik, ça va ? Les anciens quand même. Voilà, ça va bien. Ah ouais, y a pas de problème. C'est une vidéo, hein ? Allez.